Ka·sara ripengrang, changsatai ia Harongga Mix channel gita nisoenggipa sakantikon rimchaksoa. Ia somoio mingsa mija je February 12 tariko kragijako social media-o watata iano pangchake bang·gija aganpa·ani, ku·mongani aro kema bi·aniko dakatpana Harongga Mix channel-ko kuligipa mandeni guardian gita anga somoiko ra·enga. Ian mongsongde me·chik bilsi 20 gapkugijako me·asa bilsi 60 batgipana bia ka·e on·aha ingipani gimin ong·a. Beben me·asade bilsi 60 gapaha aro je me·chikkon una bia ka·aha, uaba bilsi 20-ni certificate-o seaha. Indaken ia bilsio 23 running ong·engaha. Ia pilakkon name am·sandie dakaha maina chingaba ua mandeni mama ada nanggiparang kraon tarie rim·rokaniko nakaha. Jekon na·simangna Harongga Mix channel gita watataha, ian gualani ong·a aro uni kamara out of knowledge ong·a. Aro ia media-o pangchake jemangan kal·ake roengachim, uamangba apsan daken gualanikon dakenga ine angade nika. Ka·sapae kema ka·pabo maina pamongan India sorkarini on·gimin niamo aro court-ni order-o aro mondolini on·gimin bilo pangchake bia ka·aha aro jikse ong·aniko a·gilsakna paragataha. Iano indakeba ku·mongatna namnika. Iano indakeba ku·mongatna gita namnika. An·chingni A·chikni dakbewal niam riti culture-ko chasongna ripingpana aro tangbange rakkina gimao chotchango atchuni ambini amani apani nokbidingna taririkna asirikna ge·songa sokchua ingipako dakjaode nokgima jamgimaaona sokaigen. Unigimin chinga chra depanterang aro nokchikrang kragija kamko daka ong·jaha. Saoba chasong gitalo iako krae nikjaengnaba donga. Indiba da·alona kingking pilakchin A·chik a·song gimikan iako dakenga aro dakangkugen. Ka·sapae angni jongska adatangrang aro mama ada dal·arang, atchu ambirang, apa gume nanggiparang, anu namchikrang, ia social media-ko nike gisiko duk ong·panabe aro iako dal·e ra·nabe maina da·alo net-ni chasong aro da·ororoni social media-rangko nigenchimode namgijaan bang·bata ine nikna man·gen. Gogimin brako ra·pilna amja, ranggol chokon timanga chanchigija ku·anga, matchu matchachikmano guale do·gachipa, ka·sarang da·alni somoio ia minggittam agananirango ga·aknaba donga. Unigimin, anga dingtangmancha Harongga Mix-ko mol·mola, ka·sapae mikkangchi social media-ko dakengon name chanchichengchina aro ma·sigija ong·ode sing·e ra·chengchina bang·gija ku·monganiko aro agan ku·patianiko on·paenga. Nisoenggipa sakantikon mitela.